Ich kann nicht. Warte, warte. Warte. Kuulge, aga tegelikult see on õige jutt küll. See, et nad mõnikord panevad seal taiast välja. Siit või kõhti on väga ohtlik koht. Täna seda käru tõesti seal nurgas hoia, aga selle küljelt. Nii, aga ei lõud seal. No, muidugi see. Kohtu lõud. Ah, ma sõnna. Sõmba. Tõi. Ta on, nad on nii sarnased. See eest tuleb paremini. Mul on